Dobrodošli na kanal Natašini psi. 15 ženskih imena za pse i njihovo značenje. Imena su bitan deo života svakog ljubimca. Kada biramo ime za svog psa, važno je da odaberemo ono koje odražava njegovu ličnost, izgled ili karakter. Ime treba da bude lako za izgovaranje, ali da ne bude slično nekoj komandi koju koristimo u dresuri pasa. Veoma je bitno i značenje imena koje odaberemo za našeg ljubimca, pa ću u nastavku navesti samo neka od njih. Aska, prijatna, mila. Astra, zvezda. Ada, ukrašena. Atina, boginja. Bela, lepa. Bambi, mala. Blondi, plavuša. Boa, vrsta zmije. Beti, srećna, ona koja usrećuje. Bona, dobra. Charlie, slobodna. Kandi, slatkiš. Koko, kokos. Dona, dama. Dora, dar, poklon. Diva, boginja, prekrasna. Daisy, cvet. Elsa, obožavanje Boga. Eliza, Božja milost. Fifi, skromna, čestita. Farah, radost, veselje. Gala, slava, raskoš. Gracija, ljupka, mila, nežna. Iris, ona koja je srećna. Jana, ona koja je svetlost. Koda, prijatelj na indijanskom. Luna, mesec. Mima, golubica. Maza, umiljata, mila. Mini, mala, sitna. Ovo je prvi deo ženskih imena za pse, a ukoliko želite da dopunim spisak, možete mi poslati predlog na mail koji je dole u opisu ovog videa. Hvala na gledanju!